Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insan fi ahsani taqwim. Wa hadahum ala siratim mustaqim. Liyakunu min ahlil jannatin na'im. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kadzdzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sidang jemaah subuh, Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah. Alhamdulillah, tusukkuru simaraja tenrigangka siarajanna Puang Allah Ta'ala. Nah, karena pada subuh hari ini, alhamdulillah, pada engkasiki Barakka iye tentu padegai sappa passangadinna kita mencari ridha Allah, isappai riona Puang Allah Ta'ala. Tennapodo apa yang kita laksanakan denre, baik sunnahna maupun wajibnya, tennapodo engka naporio Puang Allah Ta'ala. Ketika Allah sudah senang dengan apa yang kita lakukan, insya Allah tentu balasannya tidak ada yang lain, tentu kebaikan untuk kita masing-masing, insya Allah. Salawat dan taslim atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang senantiasa menjadi panutan dan ikutan kita, suri toladan, contoh yang baik. Saya selalu memberikan di mana saya berdiri seperti ini, mari kita mencontoh beliau. Saya selalu mengajak saudara-saudara kita, mari kita mencontoh beliau, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Terlalu banyak harapan kita, Pak, baik di dunia maupun di kemudian hari. Di dunia saja, Pak, tentu kita merasa bersyukur, kita merasa menghargai. Kenapa? Makkeda, binni de'i gaga yasengnge Nur Muhammad, tentu de' gaga lino lollong lise', Bu, tidak ada yang bisa ada yang kita tampak di dunia ini. De' gaga engka jaji ri linoe, binni de'i gaga namanya Nur Muhammad. Semuanya berasal dari situ. Iya. Kemudian di kemudian hari, besar semua orang mengharapkan. Kenapa? Aga itajeng matu kuro Nabitta? Dia adalah pemberi syafaat. Salah satunya egana Nabi napancaji Puang Allah Ta'ala, 25 rasul. Hanya seorang saja, beliau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesempatan untuk memberikan syafaat terhadap umatnya. Degaga nabi laingnge, Pak. Tidak ada rasul yang lain kecuali beliau. Untuk memberikan syafaat terhadap umatnya. Kenapa? Karena kita di dunia, hidup di dunia ini, Pak, de'na pada-pada mana pemamahatta tentang agama ini. Engka tau madodok kasi batena beribadah karena memang sesuai dengan makkotomiro napahangnge. Ada juga engka tau maluppa pahanna, ya. Sehingga iyaro madodongnge mungkin di kemudian hari engka kapang koreksi atau engka kapang callang, tentu yang kita harapkan pendekatan beliau kepada seluruh umatnya itu, makkeda, "Pakko bawang itu malaika, aja muladda mucalla iya to takku to mateppe iya tu, makko mettomi tu batena pahang yasengnge agama." Iya. Itulah yang kita harapkan. Engka pattulunna, ada syafaatnya beliau ketika nanti kita di hadapan Allah, ada hal-hal, Pak, de' gaga atau de' gaga kesalahanna. Iya. Sidang jamaah, Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah. Kemudian, pada subuh hari ini, yang ingin saya sampaikan di hadapan Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah, bahwa insya Allah engka denre ayatna Puang Allah Ta'ala urampiakki ilalenna ye ceramaku di mukaddimah tadi, narampe Puang Allah Ta'ala di dalam surah Al-A'raf, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Keda Puang Allah Ta'ala, sekiranya penduduk negeri beriman dan bertakwa, pastilah Kami akan melimpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tetapi ternyata mereka mendustakan ayat-ayat Kami, maka Kami siksa mereka sesuai dengan apa yang telah mereka kerjakan. Ini kalau kita mau mengilhami ayat ini, tentu kita bawa dalam kehidupan sehari-hari. Dan mungkin saat ini, tentu kita harus banyak merenung, kenapa bisa terjadi seperti ini? Apakah memang dunia sudah tua atau melo mettoniha kiamat lino? Bukan itu yang kita pikirkan. Tapi bagaimana bisa dunia ini bisa aman dan bisa manyameng yonroi beribadah, manyameng yonroi massappa, sehingga sampai di akhir kemudian kita menikmati. Sidang jamaah Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah. De'to namega melo ibahas, saya hanya mengambil dari situ, mengawali dari situ bahwa engka eppa jancinna Puang Allah Ta'ala ilalenna akorangnge yang saya sempat dapatkan. Pertama, ada di dalam surah Ibrahim ayat 7. Narampe Puang Allah Ta'ala makkada, Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jika kamu bersyukur, aku akan tambah nikmatku untuk kalian. Dan jika kamu kufur, sesungguhnya azabku sangat pedih. Ini tentang nilai kesyukuran. Tentu ko meloi diaplikasikan dalam kehidupan ini, egana, egana, egana iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala lao ridi, tassiddi rupa tau. Sehingga ko melo irekeng-rekeng, de nulle rekeng onro egana, Pak. Sehingga Puang Allah Ta'ala makkeda, iko melo ko rekeng, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Melo ko rekeng-rekeng pabbereku, ai de nulle rekeng onro egana, Pak. Onro egana. Iyami ko tu melo mabbilang mate, ya, mungkin ada yang mengatakan bahwa 20, 30 tahun aja iya de je kamari gaga. Itu hanya materi, padahal de nengka ro naelessa makkeda adisingeng nawerengngi Puang Allah Ta'ala itu juga nikmat. Umur malampe nawerengngi Puang Allah Ta'ala ini juga nikmat. Kita bisa ke masjid ini nikmat. Apalagi di bulan Rajab ini, Bu, Pak. Ya, tapi kayak ini, apa yang kita mampu lakukan. Kita selalu berharap, kita selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sini tempatnya. Hari ini sudah tanggal 6. Idi tanggala'ta, ya, tanggala'ku tanggala 6 yessoe. Dena tanggala 16, 17. Iko tanggala'na toi 17. Ya, tanggala'ku tanggala 6 yessoe. Rajab 1445 Hijriah. Ya. Pemegeni, makkeda iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Sa'ban itu adalah ulenna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan 2 bulan, 3 bulan yang akan datang, uletta, uleng Ramalang. Hari ini pamegaini, pamegai akasennai pengharapan kita, permintaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beramallah, beribadahlah sesuai dengan kemampuan kita. Ya. Sesuai dengan kemampuan kita. Pamegai ilolotta ri Puang Allah Ta'ala. Saya pribadi, alhamdulillah, ya, di bulan ini memang banyak kita berharap. Make wedding illau ri Puang Allah Ta'ala. Tapassalama sininna wija-wija umur terutama. Berikan hasil kepada mereka itu, baik yang jauh maupun yang dekat. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Mari kita mensyukuri nikmat Allah. Apa yang Allah berikan kepada kita, iyanaro isukkuruki, Pak. Tasukkuruki cedde atau mega, itu sesuai dengan kemampuan kita. Apa de tu naengka gaga illau tu, Pak, de nalengngi Puang Allah Ta'ala. Magai? Sininna rupa tau engka ko lino, nisseng maneng Puang Allah Ta'ala. Nisseng maneng iyaro elota, nisseng maneng iyaro gau-gauta, nisseng maneng iyaro sipa'ta. Makkeda, "Iye ko iye millau tappa wale silalona, ai naliwani masigi." Millau oto, melli oto, ai de. Banni je tau malliweng mupi. Tapi insya Allah, ketika nanti semua orang berkumpul di hadapan Allah, si A dipanggil makkedai, "Ke, okko mani walekko millauwi, benne okko lino walekko, dena tu siruntu iya essoe." Kenapa? Karena semua manusia seperti itu, Pak. Saya katakan bahwa saat-saat ini sudah banyak manusia tidak menggunakan hatinya, tidak menggunakan ukuran hatinya, hanya menggunakan akalnya. Padahal lebih sering saya katakan, kalau pakai, Pak, ai meneriki atau dega akkalenna. Nakkalengi ro agama. Iya. Nakkalengi ro yasengnge agama. Oleh karena itu, mari kita mensyukuri realisasi dari rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kena lengngi setiap saat panggilan Allah kita tepati. Makkeda iya nanabanna tauwe, di mana pun saja kita berada, maka segeralah. Iya. Itu salah satu tanda, Pak. Makkeda iya nanangubbi na Puang Allah Ta'ala. Sibuk bagaimanapun manusia itu, silahkan menghadap Allah dulu. Iya. Makkeda ko sibukki agi sappa, tentu dalle'mi sappa natu sibuk. Padahal iyaro dalle'e Puang Allah Ta'ala tentukangngi. Puang Allah Ta'ala malengngi, bukan kita manusia ini hanya berusaha saja. Iya. Sidang jamaah, Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah. Magai, iya ko deni sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, tajenni paccallanna Puang Allah Ta'ala lebih pedih. Oleh karena itu, saya selalu pesankan kepada ibu-ibu, maka mari kita di bulan-bulan Rajab ini banyak-banyak berdoa terhadap bagaimana kebaikan keluarga kita, bagaimana keluarga anak-anak kita. Iyaro wija-wija jolo ilo doang. Kalau saya lihat hari ini, begitu banyak tingkah laku-tingkah laku anak-anak yang kita lihat pada hari ini yang bertentangan dengan apa yang kita inginkan. Mari kita berdoa, tillau doangngi riasengnge wija-wija. Saya pribadi, Bu, tidak pernah melupakan. Ya, nangero denre alena Pu Imang. Artinya tania matakku terri, tapi kui laleng, Pak. Aga senna, amupekeng patomatoa punna anak mappakkue, melo tokka seddinga mappakkoro wija-wija. Membaca ayat itu, alhamdulillah, dede nyameng pasedding. Iya, saya mau. Tapi namanya apa, orang tua kita hanya berusaha. Saya sudah pernah mengusahakan seperti itu. Saya punya anak 10 juz, alhamdulillah, 10 juz nacau. Karena kaja mulisu, ai terri mani. Ya, di tono dipassa. Ujangan ngammai. Iya, alhamdulillah. Pintar, pintar, alhamdulillah. Nadaftar alena ko Pare-Pare, alhamdulillah. Tellu taung dua pulang selesai. Yang pintar. Tapi dia nulle makkapala. Siladda. Kiai muda manenni sibawanna, lettinna. Alhamdulillah. Kita selalu berdoa. Kemudian hampir tiap malam juga saya selalu nelpon kepada yang pertama itu. Kenapa? Karena kebetulan kawija-wijakku Thailand, di Thailand itulah adalah salah, engka maneng yokko pakkasolang tauwe, Pak. Engka maneng, ko meloki masolang, masolang ni di sana. Alhamdulillah kemarin makkedai, "Mappuasa ka, Pak?" Tellungesso na mappuasa ka, alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah. Sidang jamaah bapak-bapak yang sama-sama dirahmati Allah. Mari kita mensyukuri nikmat Allah. Yang pertama, apapun yang diberikan oleh Allah kepada kita, kalau itu adalah umur, maka mari kita menggunakan umur itu untuk mengabdi kepada Allah. Insya Allah kita akan mendapatkan umur ini nanti di hadapan Allah mega pahalana. Insya Allah. Kemudian yang kedua, karena rampe Puang Allah Ta'ala ilalenna surah Al-Baqarah ayat 152, ada Puang Allah Ta'ala, "Fazkuruni azkurkum wasykuruli wala takfurun." Ingatlah kepadaku, aku pun akan ingat kepadamu. Jangan kamu termasuk orang yang kufur. Ada Puang Allah Ta'ala, "Ingerrangnga, ingerrang tokko." Ini yang banyak, Pak. Puang Allah Ta'ala memang ingerrangi. Kadang-kadang ini dia ingerrang. Iya. Ini yang banyak, Pak. Sebagian besar ai, banni je tau de mupa. Iya. Banni tauwe ai sibuk mupi. Ada Puang Allah Ta'ala, "Ingerrangnga, ingerrang tokko." Sebab magai, kita tanamkan dalam diri ini bahwa apa yang kita usahakan di dunia ini, berusaha miasengnge rupa tau. Semua hasilnya itu, semua datangnya dari Allah. Pak, amo iponriau dui, iponriasi ajewe, sappa iro sengnge warampara ku, siko metto tu najaloko Puang Allah Ta'ala, siko metto, jadi liweng. Iya. Di sinilah kadang-kadang kita, demi nawedding, Bu, Pak, makkeda de'na berusaha yasengnge rupa tau. De'na wedding. Kada monro bawammi leppi limae napapole ro gage, tidak akan mungkin. Iya, tidak akan mungkin. Mesti berusaha pa tauwe. Cedde atau mega, itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Yang penting kita cari. Iya, ingerrangnga, ingerrang tokko. Dan jangan bersifat kufur. Apa make katu makkukkue, ya, kenapa dia bersifat? Ya, lenni mega ri Puang Allah Ta'ala, ai, nallupaiwi, nallupai, sibuk, sibuk, sibuk. Akhirnya dia tidak ingat. Bahkan engka, Pak, lalo kodo cidikku, tapi saya tidak pernah, de to, anu, makkadaka sadar muru matu. Apa ku melo i pallebbangi ro gagae, mancaji sussai matu, nanuki. Bahkan ada yang lalo kodo ciklek makkada, "Ah, aja na kalau ya bereng, Ustaz. Ya punna modal, ya sappa, ya makkaresoi." Iya, upakkubang, Pak, roko. Hari ini nulle mopa pau. Tapi siddi wettu matu ai dena nulle paui. Makkadaka, artinya iye sumpu lole mappakkue, mabela moni pole ri apa itu namanya, anunna Puang Allah Ta'ala pappa. Napau, Pak. De, bah, maju na kalau ya beri. Kan saya katakan itu sebahagian, sebahagian. De to niat beri maneng, sebahagian. rupiah, apa, 1 juta, 25 sebbu ni lao Puang Allah Ta'ala, maka mope ke yala. 975. Kenapa kali ya beri? Iya sappa, iya makkaresoi, dan sebagainya, dan sebagainya. La ilaha illallah. Takkalupani silessuretta. Oleh karena itu, ada ingerang, ingerang tokko. Ketika napoleiki wettu, ingerangi Puang Allah Ta'ala. Ya moro bawa. 50-50 ko menurut iya aja. 50-50. Artinya 50-50, ya pole kodene le makkeda lebbi ero akheratta, kurang-kurang cedde ro linota, atau lebbi ro linota, kurang-kurang ero akheratta. Kalau saya itu seimbang 50-50. Makkeda 50% dunia. Kenapa? Karena kita ini masih hidup. Bennengngi irissenni makkeda mateni baja, ai, iya ini makkareso. De'pa nirisseng. Dan masih banyak tanggung jawab kita di belakang. 50%. 50% akhirat. Kenapa? Karena tujuan akhir kita di situ, bukan di sini. Iya lino, Pak, onrong mate. Onronna mite mate. Sininna makkenyawae ku lino iye pasti mengalami namanya kematian. Kullu nafsin za'iqatul, pasti mate. Magai lino iye onrong mate memang. Iya. Tujuan akhir kita di sana, di akhirat. Pak, batewe beragama, Pak, ya. Aku, Pak, tomadolongi pahaku. Makkomri bate 50-50. Oh, sementara ka mappaguru. Tappa banni tauwe makkeda, "Sabbaraka jolo nak diki nampa, dulu ka jolo massempajang." Ya. Purapasi nappa kita lanjutkan. Selamat maneng ni ko mappakkiro, Pak. Atau kalau di sekolah, alhamdulillah, kami salatkan anak-anak di situ, Bu, Pak. Sempajang jolo anak-anak e, semuanya baru kita lanjutkan lagi pelajaran. Iya. 50-50. Pada tele sompe, Pak. Sejarahna Timur-Timur, Pak, banyak orang sapuri pale, magai. Lolongengngi deceng ko kamponna tauwe. Semua ditanam di situ. Sisenna rontak. Au. Nyawana banna nalisuang. Padahal elona ko passompe, maka de ko lolongekko madeceng ri passomparemmu. Tanenni ko tu 50. Palisi kampommu 50. Narontak kamponna tauwe, lariang nyawamu lisu. Engka mopa modala'mu kampommu 50%. Yang dekat-dekat dulu di, ada juga ini di Tentena. Make ga sumpulolo biasa pole koro, Pak, upaseng tu, makkadaka. Agama mengatakan, Pak, ya kokkoki tengngana. Ide ena pada-pada pemahatta, massappa dalle, ya na de muhati-hati, lisu maneng mati itu gaga lokkoro pemeng. Dega muala, lisu maneng pemeng. Agama memang tu makkada apa? Makkada ko tengngana non muslim cana cari uang, ai siddi wettu matu lisu maneng pemeng lokko tu. Dega muala. Dulu kejadian di Tentena itu banyak keluarga, dega nyawana bana palisu. Amo lisu na modala'na detto. Sidang jamaah bapak-bapak yang sama-sama dirahmati Allah. Oleh karena itu, tadi saya katakan, ada Puang Allah Ta'ala, ingeranga, ingerang tokko. Jangan bersifat kufur. Saya pesankan juga kepada ibu-ibu, makkeda, kero, iyaro pale ko sibuk ki okko bolae atau di mana saja, ketika datang panggilan Allah, kerjakan dulu, utamakan dulu itu, utamakan dulu itu. Ya, ya kuburan iyaro nade toje namaitta cinampe mi. Ketika sudah selesai itu, amangi batewe, amangi sedding perasaannya. Sidang jamaah Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah. Kemudian yang ketiga ada di surah Al-Mu'minun ayat 60. Ada Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kepadaku dan aku akan kabulkan. Iya ku aga senni ranna-ranna iya kada. Maderri ku ilaleng anue, ilaleng perasaannya bertanya. Magi je pelena de. Ya. Ada Puang Allah Ta'ala, "Illoko walikko." Magi pelena de. Inilah yang sering saya katakan di keluarga-keluarga. Magi kadang-kadang kada demi je tu tasadari aleta, pabberena Puang Allah Ta'ala. Demi natappa cash, tidak. Ini saya selalu mengatakan bahwa di dalam dunia ini, ya, iyanaro denre ayat, sambunna denre iyaro, kaitannya dengan ayat yang di mukaddimah saya itu, pada benne mateppe'i tauwe beriman. Nawerengngi je Puang Allah Ta'ala apa yang kita harapkan? Berkah dari langit dan berkah dari. Magi pale na de. Inilah yang saya selalu pesankan, mari kita di dalam kesempatan kehidupan ini bermuhasabah. Mari kita masing-masing bermuhasabah. Apa itu kalau bahasa Indonesia bermuhasabah? Mengintrospeksi diri. Ya, mengintrospeksi diri. Kenapa? Karena banyak orang sekarang ini tuli tauwe mi je sala engkana gaga, pada iye misalnya sere esso de namelo bosi. Tau elengngi mi tuli pasala makkada aga je iyero, aga je iyero, aga je iyero. Ih, de nengka nattiro lokko alena makkada mo je tiko sala to e. Ya. Dia selalu tidak pernah melihat, apalagi ko okkoni masigi e, tuli patugas sara e, mi cedde mi salana tu patugas sara e, patugas sara e ni salah. Amo balawe makkanre ku galungngi patugas sara e tole sala-sala. Ada aga je patugas sara, aga je imangnge. Ndoe alena mappammula subuh lettu aruweng makkareso de nengka ningngerangngi Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro patugas sara e kaslima sesso siwenni ni lao doangengngi na. Aleni salang. Iya. Aleni salang. Itulah, mari kita mengintrospeksi diri. Makkeda iyaro pale kongka persoalan mappakkue, Pak. Pada hari ini bisa disaksikan, Pak. Iko ko kuro simae, sadde bulana Pak Haji tu lalo-lalo lori jangnge. Makkumpa si tau. Ya metti galukku koro. Iya, metti. Koreni na dompe te mallojanni, tapi metti pemeng. Kade loki makkumpangi, Pak. Tauka. Salang inreng. Masina inreng. Nalenye. Ai. Saya tidak punya kekuatan apa-apa. Kenremi lo sappa ko bangsanaku. Ko lenye waramparana tekkero. Iya. Kebangan itu. Maraja elona Puang, makkumattusi ri nakkantonna Puang Allah Ta'ala. Melo niaga. Iya. Sidang jamaah bapak-bapak yang sama-sama dirahmati Allah. Mari kita mengintrospeksi diri. Isalangi jolo alewe, nappa isalang tauwe. Ya, mungkin ada kesalahan yang kita lakukan. Nah, Puang Allah Ta'ala janjiki, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard." Pole ri langie, pole ri tanae, akan tumbuh dengan sendirinya ketika kita sudah beriman dan bertakwa. Ini jaminan. Tania tau lino pau. Tania tau lino. Puang Allah Ta'ala pajanci. Magi mana de kesalahan itu yang pertama, bahwa tidak pernah kita intro ke dalam. Ini salah kung kagak. Iya. Oleh karena itu, mari kita mengintrospeksi diri, lalu ketika ada kesalahan dalam kehidupan ini, bisa jadi makkeda, "Ku iya pulo nassabari nengka mappakkoe, toba na Puang." Jadi kalau semua orang seperti itu satu kampung, apa magai? Iya riasengnge musibah, Pak. De nengka napole yasi lo yawa, tidak pernah. Tidak pernah itu. Pasti dari bawah ke atas itu. Makkeda kongka kampong okko tu nala serrang, nala banjir, nala aga, iya matutu ko tu kampong millauwi. Iya matutu, iya matutu penduduk okko tu dengan perbuatan mereka itu di situ sehingga engka abala kejadian di situ. Iya. Saya pernah penelitian di Lapindo, Sidoarjo, pernah saya tiga kali saya ke sana itu. Ada beberapa lapisan masyarakat saya tanya, "Kenapa bisa seperti ini tellu kecamatan curu?" Curu. Ternyata engka tomatoa koro pensiunan Polri saya tanya. Dalam aku itu sifat nanti aku tuh, Pak. Makkeda ka mabiccu mi pale iye. Coba nanakka sisa Puang Allah Ta'ala na puppang mappakkue. Mabiccu mi pale iye. Tellu kecamatan koro lebbi mani 1 meter, cuppu bolana tau. Enneng tingka menre iro lalengnge, Pak. Tuli lawe-lawe supaya aja naboncor. Begitu. Makkeda alena mato millauwi. akibat-akibat dari tangan-tangan jahat mereka sehingga napaturung paccallanna Puang Allah Ta'ala. Sidang jamaah bapak-bapak yang sama-sama dirahmati Allah. Oleh karena itu, saya pesan, apa, saya sekali lagi bahwa mari kita masing-masing mengintrospeksi diri dalam kehidupan ini, bagaimana kita memperbaiki diri, memperbaiki hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keempat, ki lalenna surah Al-Anfal, "Wa ma kana Allahu mu'azziban wa hum yastaghfirun." Napasangi Puang Allah Ta'ala makkada, "Saya tidak akan menghasab, de unaseng ucalle atakku, de ucalle atakku yang senantiasa selalu mendekatkan diri kepada Aku." Beristighfar. Baik kalau kita jalan-jalan, baik kalau kita duduk-duduk, baik kalau kita mana saja, berkendaraan dan sebagainya, dan sebagainya. Selalu beristighfar kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah. Apalagi di dalam bulan Rajab ini, mari kita banyak-banyak mendekatkan diri kepada Allah, sehingga apa yang kita harapkan di dunia ini, dalam kehidupan ini, weddingngi beruntung, weddingngi laba dalam kehidupan ini, dan insya Allah kita menghadap kepada Allah juga dengan keuntungan yang besar. Selamatki lino, selamatki akhir. Insya Allah. Sidang jamaah yang sama-sama dirahmati Allah. Kemudian yang terakhir, aku mulai tentang apa itu pesan dari Kiai Haji Maimun Subair, makkeda, iyaro tinroe, Bu, Pak, setelah subuh, ya, purani deki massempajang subuh, makkeda engka tidur ada lima macam. Ya, ko pura massempajang subuh tauwe. Ini Pak Kiai Maimun Subair memberikan, apa namanya, fatwa kepada kita, makkeda ada yang disebut tidur pertama, qailullah, tidur setelah fajar bisa mewariskan lupa. Ada kongko mopa to matinro, ko purani massempajang subuh, pajar ni, pajar, pappada ye. Nah, itu biasa mewariskan lupa. Dari kongka gaga ya lupai maneng. Ya. Termasuk engka to biasa to mallupai inrenna. Ya. Iya. Mega tau, Pak, mallupai inrenna. Saya mengalami sendiri. Najanci ka 23 taung de nawajai. Tapi insya Allah pasti kita akan ketemu. Kalau bukan di dunia, di kemudian hari. Engka totu agagakku, pahalaku mubawanga tenneya bawai. Tapi insya Allah iro Puang Allah Ta'ala matu pasti muaja ka de nawedding de. Iya, menurut mi pake makkoro, Pak, mi aga, mi passana. Sisala bawani mawe. Ya. Kemudian Khalilullah, tidur di waktu duha. Ya. Di waktu duha. Kalau waktu duha sekarang itu jam 6 lewat sedikit sudah bisa duha. Ya. Iko purani tette 6, Bu, liwe'ni cedde tette 6, adduhani, boleh. Ya, paling tette 9, wedding makkeda itu biasa sianu, ya boleh. Tapi bangsana aku, Pak, kadang-kadang makkeda de usalai bolaku, ko de pura wadduha. Ya, de usalai bolaku, baru turun cari kerja, cuma duha jolo. Ya, oke ya. Ya. Di waktu duha, ketika ada orang yang tidur di waktu duha, naseng Pak Kiai bisa mewariskan fakir. Iya, bisa mewariskan fakir. Ayah sepakir ya termasuk miskin. Aduh, wah, waktu duha ni tette 6, tette 8, tette 9, ah, matinro mupi. Agamae makkeda, pura manenni natala malaika'e itu rezeki, nappa ko moto. Dena ketawamu. Iya, jadi mewariskan. Nah, kade Pak Kiai Maimun Subair mewariskan fakir. Iya. Kemudian istilahna tomatoae makkeda kongka manittu iruntu mappakkoro, ele matinro mopi nakkeda, ah, uruntu ni datunna manittu e, ele matinro. Massempajang Isya. Ya, Isya. Itu. punya buah. Ya. Alhamdulillah, Bapa, de' to ria, bukan ji puji riale, bukan puji riale, kada. Ena liwe' na tette 2, moto'na. Ena liwe' na tette 2, moto'na. Cuma kadang-kadang, iya biasa subue malliweng. Ah, iyaro, Pak. Okoro monro ya lasakku. Kadang tidak bisa ka datang di masjid. Magai, kupurana pada-pada denre, purani yala 13 rakang. Biasanna dibajang, nappa tette 3 liwe' cedde. Padahal de' to bajang, tinro-tinroi. Do, mubba masanna sena pakai moto. Iya, kadang seperti itu. Saya usadari mi bawang makkeda, saya juga ini adalah manusia biasa. Kalau ada ibadah melo tuli passa, ai jangan, aja na mupagau itu, ko tuli melo mipassa lewe. Iya. Artinya cuma tinro Puang Allah Ta'ala matotu mpelo. Iya. Iya. Cuma jangan keseringan seperti itu. Ya. Yang rampai, Pak, saya selalu belajar bagaimana saya bisa bangun jam 3. Jam 3. Purana rekeng matu massempajangnge, mangaji ni ko radio e, mangaji ni ko masigi, insyaallah ada tamu di situ. Kero. Ibu ko anggota ku masigi makkeda, maju dari situ aku nangis bu makkeda, ala bareng. Ala bareng. Masih jalan ada moto. Ya. Kemudian ada yang keempat, tidur setelah asar. Ya. Khalilullah, tidur setelah asar bisa mewariskan gila. Wah, ini bahaya. Kada ko purani assara, Pak. Ya, aja na tamatinro, jangan mi tidur, cari mi kegiatan-kegiatan yang lain, Pak, macawe ni mangaribi. Ya. Macawe ni mangaribi, kutu, Pak, matinro amme na liwe mangaribi. Kemudian ada yang kelima, Khalilullah, tidur setelah maghrib bisa mewariskan fitnah. Fitnah. Itu biasa tau, kada. Mukku masigi, liuto, ala bareng. Ya. Banyak fitnah yang bisa terjadi. Ya. Ikong kata makkeda, maga sira nengka matinro kurma dan sebagainya, dan sebagainya. Desa na bebe kilo makkeda, bebe silo na kapang ukur karpe. Ai, de, Pak, itu fitnah. Ya. Anu dinakko. Sidang jamaah bapak-bapak yang sama-sama dirahmati Allah. Oleh karena itu, mari kita di dalam kesempatan ini, di bulan Rajab ini, memperbanyak, memperbanyak investasi kita, baik investasi dunia maupun investasi akhirat. Sikanjak-kanjakna, mari kita dalam 3 bulan ini kita siapkan, mudah-mudahan indau allamperenna umurutta ri Puang Allah Ta'ala, mamagi-magi napalamperi Puang Allah Ta'ala, idapi si Ramalang, idapi si, apa namanya, Sa'ban dan Rajab ini beribadah. Insya Allah. Saya mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Ibu atas perhatiannya. Ya, pale kongka sala, taddampengika. Kenapa? Karena ilmu saya juga terbatas. Kemudian, ya, pale kongka tongenna, itu semua datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.